309. Para sa iba pang updates, i-like, follow, and share ang official DAR Facebook, Instagram, and YouTube accounts na at DARGovPH Official sa Twitter, Viber o kaya man magpasiring sa official DAR website na www.dar.gov.ph.com. Dara sa Indo, kan Department of Agrarian Reform. Good morning po mga kaagraryo. Welcome po sa ating sa tuyang programa ngunyan na pagkaaga. Sa ngaran po kan sa indong kaagraryo na perming kaibahan nindo digdi as anchor, kaagraryo Grace Inocentes. Ako po ang makakaibahan nindo sa programa tangon yan. Ako po si kaagraryo Antoinette Eduardo. Ang programang inihatod sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong Split, SPLIT, Diyos maray na aga po sa Indogabos. Ngunyan po sarong espesyal na programa ang igwa kita, taigwa po kitang espesyal, syempre, na bisita sa satuyang programa ngunyan. Tugutan po nindo akong i-introduce siya sa Indogabos. Ang satug makakaibahan po, nakapagtapos kan sa iyang kolehiyo kan taong 1987 sa Bicol University sa kursong Bachelor of Science in Political Science. Siya man po nakapagtapos kan sa iyang master's degree sa Bicol College taong 2015 sa programang Masters in Management Major in Public Administration. Siya po 37 taon nang nagsiserbi sa Department of Agrarian Reform. Kan taong 1989, mga kaagraryo nagpuon sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform como sarong Agrarian Reform Program Technologist. Hasta sa makaputan man ang magkaperang posisyon arog kan Senior Agrarian Reform Program Technologist, Information Officer 2, Agrarian Reform Program Technologist 2, as in Senior Agrarian Reform Program Officer, ninhuli sa iyang dedikasyon na makapaghatod nin nagkakanigong serbisyo para sa mga paraomang benepisyaryo sa Kabikolan. Kang Agosto 2025, por dahil sa iyang padagos na pagpamalas kan totoong serbisyo publiko, siya man nakatalaga como ang bagong Supervising Agrarian Reform Program Officer kan Land Tenure Improvement Division. Mga kaagraryo sarong dakulang honra na makaibahan ta siya ngunyan, that is all welcome. Ang representante ni Chief Agrarian Reform Program Officer Florentina R. Escolano. Mayo pong iba, kundi si kaagraryong Ruben Ben R. Loria. Kaagraryo Ben, maray na aga po sa imo. Maray na aga, sir. Ayun. Maray na aga sa satuyang parayanan nyo, lalong-lalo na sa inyong istasyon. At siyempre sa mga parauman niya to na yung bida kan sa muyang programa. Yes, salamat sir. Sa imong oras na itinao sa muya para syempre maaraman ang sa indong mga programa, lalo ngunyan sa satuyang episode ngunyan na pagkaaga. Siguro po nanta na sir, ang mga nakaantabay sa to, excited na sa satuyang pag-urulay ngunyan. Kaagraryo Ben, komo paagi po na para danay na mabistuan sa indong sektor na iyoan Land Tenure Improvement Division. Siring man ang sa indo pong programang Land Tenure Security Program. Pwede po nindo sir sa muyang ipaaram an sa indong kabilugan na mga lakdang, inisyatibo, katuyuhan, asin ano ang mga benepisyo kaini sa mga agrarian reform beneficiaries. Sir, go ahead. Okay po, primero gusto ko po iklaro sa mga taga-Nanyog na ang pinag-uuran po yato iyo ang programa kan Department of Agrarian Reform na iyo ang Comprehensive Agrarian Reform sa ngunyan. Po. So ako po na belong duman sa operation sector na technically ano po niya mo Land Tenure Security Program. So ini po na sektor ang naatasan o may mandato na may materialize o maging makatotohanan ang pag-acquire kandaga asin pag-distribute kayo sa mga kwalipikadong parauma. Ikaw po kitang proseso na pinag-aapot tungkol di. Napunoy po ko yan o land acquisition and distribution. So acquisition doon sa pag-acquire kan mga daga na cover kandar as in distribution para naman duman sa mga kwalipikadong parauma. So po ining land po na ini na inapod niya to. Ikaw po ining tulong kaptang o tulong step bago ma-realisar ang pagkakaigwa ng titulo kan parauma. Apat po ini, number 1, ining claim folder documentation, survey, land valuation, as in title generation.
Pano po nini kanya-kanyang specific na mga aktibidad. Hindi po sa first na kamtang o yun, claim folder documentation, hindi po nangyayari itong information dissemination niya to tungkol sa programa as in na mapaaram sin na katuyuan as in benepisyo kayo sa mga parauman, lalo-lalo na sa bilog na komunidad. Hindi man po minimibid niya to o pinag-i-screen itong mga agrarian reform beneficiaries. Siyempre, di man niya ito pinag-identifikar itong mga daga na na-cover kandar. Apura kaya, iyon na po ini sa pagpilog niya ito kan claim folder o ining dokumentasyon, sarap po ining compilation kan mga dokumento na kaipuhan para marealisar ang programa. Nyaw na po din nakalaag so titulo kan may-ari, plano as in tax declaration. Pag nakumpleto na po ini, as in itong ibang aktibidad sa step 1, manaman na kita sa step 2 na iyon pag conduct and survey. Sa survey po, hindi na niya ito imumunda kung ari na insaktong mga solar o uma kan lambang para na potensyal na maging beneficiaryo. So napunta po kayo ni subdivision plan. Pag na-kompleto na po ang subdivision plan, isusumite rin sa DNR Technical Services para sa indang i-review as in aprobahan. Pag na-aprobahan po ini, po na kayo ni yung ASP o Approved Subdivision Plan. Ngunyan, idadagdag niya ito ini bilang attachment naman sa claim folder na pinag-apod niya ito. And then, kasabay na digdi ang iba pang dokumento. Ang next step po yung land valuation. Digdi sa land valuation, primero na mayor na aktibidad digdi, yung pagduman kan mga tagadar, mga landowners, as in mga farmers, as in iba pang partner agencies niya to, para inspection ang daga, ilingon ang produkto kayo ni, anong klase ang mga tanong, gaano kahiwas, ano ang kung kayo ang status, ang mga improvements, ang mga report po yan, ang mga input po na yan, ilalag sa sarong report na napod niya to, FIR, Field Investigation Report. Kunyan, ining Field Investigation Report, i-attack tayo naman sa claim for dagdag naman na dokumento, plus, maagad na po kita nin mga input sa Department of Agriculture manood sa production data, asin sa selling price kan mga crops na niya duman. Kung nyug po sa PCA naman kita maduman. Now, i-intact po ini sa sarong folder, isasubmit na ini sa Land Bank of the Philippines. I-review na kan Land Bank of the Philippines kung tama ba ang mga sa tuyang report. Then, ma-issue na sindakan, pinag-apod niya to. Kung nakwenta na ninda, no? Nakwenta na ninda su presyo kada lote, ma-issue na sindakan MOV, Memorandum of Valuation, na kung saan, nakalag po din sa presyo, kandaga, o itong proceeds na mapapaduman bilang bayad duman sa landowner. And of course, itong mga babayadan kan mga farmers sa kada lote. Ngunyan, ipapaabot na po ining MOV sa mga landowners para sa indang mahiling para i-reject o acceptar. Given na in-acceptar po ini, ma-issue na po ang Land Bank of the Philippines kan Certificate of Deposit o COD. Ini po na COD yung patunay na ang Land Bank nagdeposito na kan proceeds para sa landowner na na-cover duman sa sayang trust account. Ngunyan, ining COD po, yun ang dadaroon sa Registry of Deeds para ipahiling na ang may-ari kan daga bayad na. And then, ang masunod na proseso yun, paglipat kan lumang titulo, ikakansilan po yan as inililipat sa pangarangan Republic of the Philippines. At this point po, na-comply na ang akusisyon. Ang daga niya na sa gobyerno sa paagikandar. Now, ang masunod kayo ni, ma-generate na kita ng kanya-kanyang titulo para duman sa kanya-kanyang okupasyon kang parauma. As in, pipirmahan kang sekretary, dahil sekretary na yun si Conrado Estrella III, then ibabalik niya to sa Registry of Deeds for final registration. Then, pag na-register na, ibabalik na sa Provincial Office for distribution. Okay po? Once na nakaputan na kan mga parauman sa iyang titulo, nakumpleto ta na po sa proseso na land acquisition and distribution. So, ikaw na po sinagdaga, may titulo na, mapaabot naman, andar, kan sunod na milestone o na component na yung support services, tabang sa mga parauma para mapauswagan sa indang, daga. Di po, yan ang kumpleto na proseso kan pag-acquire, pag-distribute sa mga parauma. Wow, salamat po kaagraryong Sir Ben sa comprehensive na pagtao sa muya kang mga proseso. Magay na bareta po yan
naigwaning siring na paagi para sa satuyang mga beneficiaries. Ngunyan na kaagraryo Ben, Sir Ben, katakod kan sa indong padagos na pagpapaabot nin lehitimong serbisyo, pwede po nindo kaming maistoryahan kung anoan mga pinakamagagayon na akomplishmento na sa indong naabtan sa irarom kan sa indong sektor hasta sa presente kaagraryo Ben. Go ahead po. Okay po, para sa karamang po sa mga nagiinan nyo, tawag po kamo kan mga figures o figura na manuod sa kumpira na kadakula asit pira ng mga farmers na nagbenefityo bago duman sa satuyang mga special project. Digdi po sa nagkaikuha ng titulo, digdi sa buong Rio, nikuha na po kita ki 200,730 na farmer beneficiaries na igwa na ning sa diring titulo na inapod niya itong EP GLOA. So, involved po din ang 345,729 hectares din daga region-wide. So, ang pinakadakula po yon sa Camarines Sur na iganin 127,000 hectares more para sa 75,000 na agrarian informed beneficiaries. Duman po sa tuyang special project na sinasabi ko, itong split o support to parcelization of land for individual titling. Ito po ng mga na-issue niya mo na collective GLOA na kung saan ang titulo sobra sa saruan nakapalao. Ngunyan po sa tabang kan World Bank na-chap-chap na ini. Ang output kay ni napod po na e-titles. So ikaw na po kita ni at this point, ikaw na kita ng 8,035 na mga ARBs na nagpakinabang sa split. Ang covered po kay ni 13,000 plus hectares. Now, digdi naman po sa sarong programa, COCRUM, itong condonation kan mga utang kan mga paraoma na napirmahan bilang layan ni President BBM, ikaw na po kita na-condone o napatawad o na write-off na kautangan kan mga farmers na nag-a-amount sa 1 billion and 168 million na kautangan na dahil nababayaran din kan mga beneficiaries na 33,125. So madaling sabi, ito po itong amortization ninda para sa dagaan na napaduman sa inda. May bayad po ini. Nahuhulugan ninda sa 30 years. Ngunyan po, in-erase na po ito. Inisyuan sinda ng condonation certification na gusto sabihin, dahil na sindang, dahil na sindang pabayadan. So ano po ang impact ay ninakulaon po sa mga parauma? Number one, nagkaigo ng sa diring titulo under split, as in, nawara pa sukautangan. So, magayon ng pagmati, lalo-lalo na kan guest minigdi na nag-benefit sa split project, as in, pagpatawag kan utang. So, manudig din po sa duwang special project na ini, kan last year po, nagduman mismo si President BBM sa Naga, tanganing panginutan ang pag-distribute kan first batch, kan mga e-titles, as in, COCRUM certification, as in, mga bagong titulo, para sa mga paraoma. Pinasigundahan po ini ni Senator Jaime Marcos sa second batch na distribution man kan mga e-titles as in condonation certificate. Siring man, after mga pirang months, nagbalik sa muyang USEC, sa Naga USEC, Ninya Taduran, para panginutan ng third batch kan distribution kan e-titles as in COCRUM certification. So madaling sabi, full blast na pong maraining duwang very tangible na special project kandar para sa benepisyo kan sa tuyang mga paraoma po. Magayon maaraman ito sir mga benefits and magayon maaraman na full blast na ining mga proyektong ini. In fact, take note ko, 200,730 beneficiary, dakul na maray, siring man itong pag-condone kan mga kautangan, dakulang kantidad, 1,168 million na 33,000 ang beneficiaryo. Pero aram ta sir, sa dawa na nga ni, dakul ang mga trayumpong ini, igo permi iyan ning mga challenges o kadipisilan na inaatubang. Pwede mo po sir sa muyang mahiras itong mga sa ibong kaining mga trayumpong ini, ano-ano man po sa mga kadipisilan na sa indong nakahampang, lalo na sa padagos na implementasyon kan sa indo pong mga programa, Sir Kaagraryo Ben? Opo, ma'am, Kaagraryo Gontiret. Generally, ang pinaka-makonsider namin na major naging challenge sa muya, sa pag-implementar kandar, ito po na landowners resistant kang panahon. Na itong nabigla sindanan, sindagdaga na dakula,
mababawasan na matatadaan lang ni 5 hectares bilang retention. Pero sa mga estratehiya na pinag-introduce kan opisina, mga trainings niya mo, na kumbisi niya mo ang gabos na stakeholders, lalong-lalo na ang landowners, na magsuporta sa mga programa. In fact, may mga landowners kita na naging very supportive, pinagtawan niya ito ng award. Saro yan sa naging problema natin, pero nasolve ta yan. Ngunyan, duman naman sa isolated area, sa ibang provinces, may mga problema sa peace and order situation. Kaya medyo naantalan sa tuyang implementation naman. Pero now, sabi na po, halos naubos na ang mga daga na dapat ma-implementar naman. So, yan po ang kwan. Apwera pa dyan po sa mga kadipisilan niya ito duman sa pag-procure kan mga secure kan mga dokumento kung may mga problema. Yan po, ang mga mayor na kwan. Other than that, wala na po. Dire-diretso naman ang implementasyon. Okay. Salamat, sir, sa paghiras. Kayang mga kadipisilan. Aram ta, permi na yang yaon, pero magyan na maaraman na sa likod ganing mga kadipisilan na ni, padagos man girarayan mga serbisyo. Ano po, kan Department of Agrarian Reforms. So, sa ngunyan, sir, pahuri kong kapotan po para sa imo, bago kita magpasiring sa sunod tang bisita ngunyan na pagkaaga. Sa ngunyan po, ano-ano na papuan sa indong mga pigpeprepararan na mga aktibidades, as in programa, urug na para sa ikakarahay sa tuyang agrarian reform beneficiaries. Ka-agraryo, Ben. Okay po. Sa October 28 po, balik kami sa Naga para sa saro naman ng BATS kan pag-distribute kan e-titles, as in Cochrane certification, as in mga EP, CLOA, yung mga bagong titulo. Siring man, just, last week, pinakondusir ta sa Manila, sa Central Office, itong pinagapod niya mo pelikula, agraryo, sarong festival na pinag-feature niya mo sa Manila na nailing man sa nationwide through Facebook. Itong pelikula agraryo na kung saan, showcase na, pigpahiling ta sa mga gains o sa mga accomplishment kandar, lalong-lalo na parte sa pag-oswag kang kabuhayan kan mga paroma, itong best practices na to kung paano na implementar ang programa. Siring man itong mga success stories o mga magayon na istorya after na sarong paroma matawan ki oportunidad na magkaigwang daga. So naman po sa pelikulang agraryo, nagkaigwang man po ki representasyon sa tuyang sa tuyang academic digdi sa Region 5, estudyante from BIO, as in USANT, na nagtaon ng partisipasyon duman sa festival nito. So, magayon po ang naging impact ni para sa kabuuan kan sa muyang programa. Thank you very much, Ka-Agraryo Ben, sa imo pong mga naihira sa Muya. And looking forward sa October 28, tama po? Ang sa indong pagbisita po digdi sa Naga. Alright, so yan po, Diyos mabalos, Ka-Agraryo Ben, Ruben R. Loria. Diyos mabalos, sir. As in, sa punto pong iniyo, mga ka-agraryo, sarupaan makakaibahan takan. So bago na unambitan ni ka-agraryo Ben, ang katakod ka ini yung mga beneficiaries, mga agrarian reform beneficiaries, and sarong dakulang onra na may makakaibahan kita ngunyan saro sa agrarian reform beneficiaries. Tugutan po nindo akong ipabistado siya sa Indo. Siya po si Saturnino A. Botin, 55 anyos po, nag-eerok sa Purok 2, Bangkerohan, Legazpi City, probinsya ng Albay. Kang 2023, siya nakaresibe kan sa iyang e-title. Ang land area kan sa iyang naresibing daga, 3 hectares. Ang main crop na sa iya pong tigtatanom, mga coconut. As in, paka-harvest po tulos kayang sa iyang mga tinatanom na yan na mga coconuts, igwa siya tulos sinusuplayan sa Bangkerohan. Nahihipnoan niya ang mga pangangaipo kan sa iyang pamilya sa paagikan sa iyang mga produktong niyog. Nagdakula siya sa pagtanom-tanom por dahil taan ama niya igwang daga na pigtatanuman. Ang amo niya sa karnehan, siya man an pigsusustiniran niya nin mga niyog na produce niya na po. So mga kasama, mga ka-agraryo, kaibahan ta po ngunyan, Sir Saturnino A. Botin. Maray na aga, Sir ka-agraryo Saturnino, maray na aga po. Maray na aga, ma'am. Sir, dakulang onra pong makaibahan ka ngunyan para iherasan sa imo man pong eksperyensya bilang agrarian reform beneficiary. Sir, punan ko an sa kuyang kahapotan po para sa imo, para formal na punan an sa tong pag-uulay, sir.
pwede mo pong ihiras an sa imong istoryang trayumpo, as in ipabisto naman po an sa imong sadiri sa satuyang mga paradalan, asin para hinanyo gunya na pagkaaga. Although na pabistado ta ka naman po, pero kung may gusto ka pa pong ihera, sir, go ahead. Ako gusto mo. Go ahead po. Ako po sa taon na inabutin, kaya gom tulan aki sin para uma. Salamat sir sa pagpabistado mo pa lalo po sa Muya. Ngunyan sir, aram ika po sa rong agrarian reform beneficiary. Ano man po an sa imong istoryang kumbaga trayumpo, katakod ka ini yung sa imo pong pagiging agrarian reform beneficiary, kaagraryo sa Tornino? Sa mga akin. Alida ko lang tabang sa mga aki. May tulo akong aki na patapos ko man. Maski Baco College, kais ko lamang. Tapos, yun ang ano yan, sinabi mo na may sideline man ako, pangurol daw. Yan. So, kumbaga, dako lang tabang May- man po ano sa pamilya. Ako lang tabang, yeah po. Ngunyan, kaagraryo sa Tornino, pwede pa po man pong maistorya sa Muya kung paano po kamo nagpuon mag-uma, as in aram ta po kada para o maigwanin inspirasyon. So sa imo po isisayman o ano an sa imong inspirasyon kan maglaog ka sa lado nin agraryo, sir? Bale po, sa maguran ko, sa mga maguran ko, daray naman sa maguran ko, grada na sinda, tapos yan, dire ako ang winalatan kang kuan, kang daga. Oh, Dumala ko naka-experience kan mga paglukad, so pagtanom. So kumbaga inspirasyon mo kaagraryo sa Tornino, an sa imo man pong mga magurang, ano po? Yeah po. Yan. So, napasa po sa imo si pagiging parauma, si love for, yan. So, ngunyan po, kaagraryo sa Tornino, pwede mo po sa mong maistorya kung paano po, kung suarin mo po naresibian sa imong sadiring titulo, siring man, kan maresibi mo po ini, ano po so pagmati nan sa indong daga na pig kukultiver, talagang sadirin mo na po, kaagraryo sa Tornino? Siyempre po, magmaon, talay ka ng kuan, talay ka ng babayadan, talay ka ng gapos na intindiyon sa diri muna. Kumbaga, ano mo na po, ano, pagsasadiri mo na. Nakuha ko po yan na 2023. Sa title, Tanaga. So, haloy naman po, ano, ayan, Iya po. dakulang kagianan, nasabi mo na nga ni po, nasa imo na si titulo kandaga. Ngunyan, so bago po, nahiras ko na, pero pwede mo po sa Muyang ihiras, ano so, pinakaprodukto na sa imong naguguno, gikan sa imong umahan, kaagraryo sa Tornino? Yung masarap po yan, madam, ang pinakakuan, nyug Nyog. lang. Ngunyan, ano-ano pa po ang mga marhay na naidara sa imo, na idulot sa imo, kan sa imong pag-uuma, asin paano po kamo kaini natatabangan sa pang-oral daw na pagkabuhay? Ito lang, bagay po. Pag sabi pong dakulang bagay, mga anong klase pong tabang man po ang naitatao kayo sa imo kaagraryo sa Tornino? Yun lang, ano yan yung tapos pag maganda ko lang na makatapos yung mga aki ko. Si mga pangsustento, ano po? Opo. Pagsustain sa pagpadal, pagkaawang gabos. Ito lang bagay. Okay, salamat po sa paghiras kan bagay na iyan na kaagraryo sa Tornino. Pero apwera po sa pag-uuma, igwa ka pa po nin iba pang pinagkakasibutan o pinagkakakitaan kaagraryo sa Tornino? Yan lang po, nagchatcha po ako kay Karne. Mayroon po man ako, kung magasakon, nag-aldawan man ako, harap kaya. Pag sideline ko man. So bago po na yaon man digdiyo nga na totoo po ito, nagaro ang sa imo pong amo sa pagkakarne na nagtatawan mo man kan sa imong, nabebenta mo man kan sa imong napuproduce na niyog? Sa tugang po, sa tugang. Sa tugang po. Okay. So, paguma sa niyog, asin siring man po pagkakarne. Ngunyan sir, kumusta rong parauma?
para sa imo, ano po ang pinaka-dipisil na pangyayari na sa imo pong nakahampang, as in ano apong leksyon an sa imong nadudan ninhuli po digdi? Yan po man pangyagan kay Bagyo. Mm. Nakulaw na kadipisilan. Pag panahon po ning bagyo, paano mo po ini sir? Paano ka liwat na nakakatindog? Sabi nga ni kayan, sir. Tsaga lang. Tiyaga. Mhm. Tsaga lang. At kung meron maproduktuan nyo. Mhm. So sa eksperyensya mo pong ini, ano man po ang sa imo pong nanudan sa kadifisilan na iniyo po kaagraryo sa Tornino? Nga pwede mo pong ihira sa mga nakaantabay sa tuyang ngunyan? Iya po. So nagantabay man po mo niya na araw sa kuyang katawa na kankuan. Mhm. Okay, so kumbaga, maano lang abante lang. Alat-alat lang sinda. Mhm. Okay, halat-halat. Tsaga. Mhm. Tiyaga. Pag may tiyaga, sabi nga ni kaya na kaagraryo sa Tornino, pag may tiyaga, may nilaga. Yan? Ikaw ka pa pong gustong ihiras? Bago ako magpasiring sa huri kong kahapotan? Okay. Para sa huri ko pong kahapotan na kaagraryo sa Tornino, para sa mga kapareho mo pong paraoma na nagahalatman kan sa indang sa diring titulo nindaga, ano po ang sa imong maitataong pang-inspirar na mensahe para sa inda po? So po, dit lang na tsaga-tsaga, ta kung ani, mga sobra, magpulang-pulang 20 taon sa kalagabot. Mhm. Tiyaga lang, ano po? Yan lang talaga ang sekreto. Okay. Diyos mabalos po, Sir Kaagraryo sa Tornino, sa imo pong itinaong oras, as in pag-inspirar sa satuyang mga siring mo man gusto man makakuaning sa diri po nindang titulo sa tabang kang Department of Agrarian Reforms. Diyos mabalos po, Kaagraryo sa Tornino. Okay. So sa punto pong iniyo, ngunyan balikan ta po an sa tuyang nakaibahan na subago, Kaagraryo Ruben Loria, para sa pagkakataon na ipaabot an sa imong mensahe sa satuyang mga kaagraryong naghihinanyod sa puntong ini. Kung igwa ka pa pong mensahe, Kaagraryo Ben? Sige po ma'am, Kaagraryo Antoinette, Una po, tayo ko piglilingawan ang tugon ko sa satuyang mga parauma na natamano ning maray pa uswago ng daga na napasendo sa irarong kong agrarian reform. Tayo po yan makakatabang sendo sagot sa mga masunod na henerasyon. Gusto ko po magpasalamat siyempre in general sa satuyang kay President BBM, sa iyang mga esperso para sa mga parauma, siyempre sa satuyang Secretary, si Secretary Conrado Estrella III, ang samuyang Regional Director, si Director Raven Tudor Sindak, na yaon ngunyan. Dakulang salamat sa pagiging very good na leader sa DA Region 5. Pasensya na po si tatay, medyo overwhelmed pa kan sa iyang kuyan. Kan sa iyang nakukuha niya lang po lately yung titulo niya sa title. Kaya nagpapasalamat kami in behalf kan mga tagadar, mga partner agencies niya mo sa ROD, sa Land Bank, sa DNR, kabos-kabos. Lalo na sa mga naginanyogo niya na sinsatuyang mga parauma, tatalaga sindaan bida kan programa ini. Sulong Agraryo. Sulong Agraryo. Diyos mabalos. Kaagraryo Ruben R. Loria. Siring man sinakaulay tapo subago. Sarong Agrarian Reform Beneficiary. Kaagraryo sa Tornino A. Botin. Diyos mabalos po liwat, mga sir. So yan po ang sa tuyang programa ngunyan, ang Kape Asin Baretang Agraryo. Salamat po sa indong pag-antabay mga kaagraryo. Abangan po nindo sa masunod liwat na Biyernes sa oras na 11:30 nin pagkaaga digdiyo po sa RMNDWNX ang programang Kape Asin Baretang Agraryo. Sa ngaran po kan perminindong kaibahan na anchor kay niyo pong programa Kaagraryo Grace Inocentes. Ako po ang nakaibahan nindong niya na pagkaaga, Kaagraryo Antoinette Eduardo. Diyos mabalos po sa indong pag-antabay. God bless you all. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino.
maaasahan. Pagtulong, pagtabang, tatak RMN. Serbisyo publikong tunay na nararamdaman. Pagtulong, pagtabang, tatak RMN. Laging kasama mo, anumang oras saan man. Serbisyong tunay na makakarating. Yan ang tatak RMN. Sa buong Pilipinas, maging sa ibang nasyon, abot kamay ang RMN kahit anong panahon. Anumang pagdiriwang at kaganapan, laging handang dumamay kahit nasaan ka man. Ilang bagyo at sakunang ating nalampasan, kasama mo ang RMN laging maaasahan.